Ale tam była możliwość rezygnacji każdego. Lì, subito. Prenderlo, per destra. Per destra. Al pažuka. Це пало набери. Ja, сега ima za nabrat, ja. Evo treba, ja se to Ja. Aber halt so halt drüber, dass die da, dass eigentlich jeder blicken muss teilweise, gell? Also manche Sachen sind halt einfach wirklich so drüber da.
Hast du geschafft? Parce que
Du kannst hier rausgewogen. Ja, das hilft.
Allegra, okay. Ja, ale już najpierw wzięła niż tą samą wodę. A wiesz, jak już Niente, fratelli, mi faccio. Ja? Razen, če gremo s Pirana, ja, ampak to je pa tudi ovče, s Piranče, to sta pol gore, da avto, ja. Če ne bi ja tebi, ne bi pišla nazaj, pa da šta kaj, to gremo z avto.